Tedang siya, last fighter trong sinay. Yang tadi gua koi mani selfish nih, kisah dia hana siwana, yang di kesana tong sini. Jeng, gitar bersih mir sama itu.
Omono ani langmani te kaisa hai no hai turning point belai belai ke amse kotor ya hai pono ani bage belai ke am big achievement tan ba Bollywood level o je jeng try for simi tips sini nui phaimani a channel o ani reja mungno rejak nai shira abo bufro rejak abo saimani ya pia ba future rejak nai ke jeng contact khlai tongo Mumbai o tabuk ang si bufro thangno thangya abo ang si dichen khlai nai tan ba ani bo jora rokri ba se belai belai ke noroni hamari noroni tam sanai noroni hamja moni bai amse ko kaiman kha amse kota project le hini mania phia ba ani bagale belai belai ke amo kotor no tan ba andu jora chongna phano amo belai ke hard work nango ge hono sa no horke thancha sunamai ang samung khlai mani ko bor jodon chaima nang busike thuya jaya ke ban ma khlai ka omo project simi ya bagi robo je kono project khlai phano ang amsike bukhari khlayo mai jana jono bogoi thango pura ramai ma thango gastric rogoi thango abo ani yang bor jodon chaima no ke abo no bukha bai samung khlai ka ke salsa je sakha phano kisa kosugo ya phano je kai tor chongma jaga o rei re jago ke kai tor amse kosugo ya phano kaisa ani tam sane ang je jaga o sok thai ang jara no rei ro ke bele bele ke hambai jato no ke te tang sa no ai la ju samong ke kisa mo chlai re kana madam kisi yang o kisi side of five bele ke sa pune ke te tang sa mo sa ngai nai belai belai ke emotion din thang ba ka tam shiring ha